Rien aujourd'hui n'est pareil à hier. Ah, hier, ce bon vieux hier mal élevé qui, sans préavis, s'en est allé pour ne plus revenir. Ce temps qui nous laisse croupir sous le poids accablant d'insupportables nostalgies que nos cœurs trop frêles ne peuvent contenir. Hier, c'est comme le chant du coq au réveil qui marque la fin des heures de refuge du corps lassé. C'est comme le sombre nuage du sud escortant la pluie qui viendra gâcher notre dimanche. Hier, on s'en plaint tellement que tous les jours le veulent devenir. D'où cette course effrénée des jours et des heures, d'où cette inlassable ruée des secondes qui, toutes sourdes et aveugles, courent vers le passé, vers hier, principe de nos regrets et source de toutes nos peines. Cette allure vertigineuse du temps nous terrifie. Cette course annonce le désastre. Mais de quoi le temps fuit-il? De quoi les heures sont-elles si effrayées apparemment? Je crains et je tremble. En connais-tu de ces jours où la vie n'a plus aucun sens? Ces jours où ton existence se perd dans d'interminables questionnements sans réponse apparente, voire réelle. Pourquoi sommes-nous ici-bas? Quelle est cette force subtile mais puissante qui influence et scrute mon existence sans que je ne puisse la voir? D'où es-tu, toi, qui parles à mon entendement dans le silence concret d'un monde parallèle impalpable? Mon pays est-il condamné à la pauvreté éternelle ou une génération enfin le relèvera? Tous les jours je me lève, portant dans mes pensées l'espoir d'un monde meilleur, sinon pour nous-mêmes, du moins pour nos enfants. Parfois je me surprends à rêver que l'humanité fut une grande famille où tous ses membres s'activeraient à une quête de bonheur commun. Cependant, mes ans ici-bas m'ont appris à considérer et à confirmer la thèse du Homo homini lupus. Ils sont des hypocrites. Ils ne construisent leur bonheur que sur les fondements ruinés de la vie de leurs semblables. Ils aiment en mots, mais chacun de leurs actes est porteur de douleur pour autrui. Faux et trompeurs, ils érigent de grandes capitales, des villas surélevées sur les fondements ensanglantés et la force exploitée de peuples plus faibles. Ah, ces ajustements structurels qui désajustent les structures économiques de nos petits pays pour en faire les arrière-cours où gisent des esclaves mentaux au service de grandes puissances assoiffées d'hégémonie économique et politique. L'instinct prédateur, constamment présent dans nos rapports de peuple et de concitoyens, fait de nous la plus dangereuse espèce à avoir foulé la terre. Ah, que minables nous sommes de ne voir en autre qu'une proie à traquer, un ennui dont il faut à tout prix se débarrasser sitôt exploité. Et ce monde, notre monde, ne t'effraie-t-il pas? Y vis-tu rassuré que demain sera meilleur? Y marches-tu confiant que demain ta race ne sera plus pourchassée et traquée? Un simple regard du chemin parcouru par l'humanité sur les avenues du passé jusqu'au port d'aujourd'hui suffirait à te convaincre de la vanité tant du nous collectif que de l'insignifiance de notre ego. Par rapport au barbarisme des âges de ténèbres de l'humanité, avons-nous tant progressé quant à notre humanisme? L'homme n'est-il pas toujours trop avide, toujours raciste et sans tolérance? Nous sommes toujours et encore de minables assassins drapés sous couvert de religion ou de politique, exploitant et ruinant les autres. Les échecs du présent sont d'éloquents reflets des gâchis de notre passé, et les manquements du temps présent peuvent facilement se mesurer à l'aune de nos gabegies d'hier. Et puisqu'il en est ainsi, qu'en sera-t-il de l'avenir, quand on sait nos insouciances puériles d'aujourd'hui? Oh, si le temps pouvait s'arrêter et que ne vienne le futur. Je crains et je tremble. Je crains que les pénuries d'aujourd'hui
ne soit luxe et ostentation de demain. Je crains que les crimes d'aujourd'hui ne soient justice et innocence de demain. Je crains et je tremble. Je tremble devant le ricanement insouciant du dirigeant inhumain, devant la misère d'une masse d'affamés, végétant sans espoir dans les poubelles du temps dans un pays à l'avenir obnubilé. Je tremble quand je considère cette foule innombrable de jeunes dotés de l'âme de la connaissance, mais qui sont copieusement rejetés, abandonnés par nos dirigeants. Toute bête génémodée, dit-on. Toute bête génémodée. Je me demande anxieux, quand sera le prochain 1803? La prochaine révolte? Je tremble quand l'État, feignant d'oublier que toute bête génémodée dépouille et rançonne le citoyen déjà dépourvu. Que doit faire l'infortuné lorsque l'injustice devient la norme? Comment avons-nous si vite oublié? N'avons-nous donc rien appris de notre passé? Ne devrions-nous nous méfier de cette foule de nos frères va-nu-pieds qui se taisent dans leur misère attendant courageusement le déclic du prochain coupé-tête Boulécaille? Je crains et je tremble. Le futur jaloux, peut-être, ne devrait pas venir. Nos jours seront orphelins sans passé ni futur. Demain, le temps ne sera plus. Demain sera un éternel aujourd'hui. Et le temps et notre espace exploseront dans un chaos face auquel le Big Bang ne sera qu'un jeu de pétards d'enfants à Noël. Garçon Canson sait qu'aujourd'hui ne ressemble en rien à hier. Son sourire morne, tel un hommage à la douleur qui s'imprime en sa chair, fend le voile derrière lequel s'enfuit la géhenne de son âme meurtrie par les assauts répétés d'une vie de chien, vie féroce, impitoyable et sans cœur. Il médite de ses dernières rêveries, insistant à ruminer le passé, à revisiter les rares instants de joie qu'il a connus, ce qu'il a savouré, mais surtout tout ce qui lui fut refusé. Traînant après lui un convoi de macabres souvenirs, il étale à l'impasse de chaque minute une infâme cohorte de peines jamais partagées, jamais énoncées. Il réside en son âme une immense foulée de ces silencieuses douleurs qui rongent de l'intérieur. Il trimballe ses pas de cathédrale en cathédrale, de mosquée en mosquée, de temple en temple, d'un péristyle à l'autre et de malheur en malheur. Ses transports moribonds le conduisent de chute en chute, coup sur coup, baffe après baffe, dans une incessante et interminable quête. Quête d'une vie perdue laissée derrière lui, éparpillée en mille miettes à chaque détour des ans passés. Quête de repères égarés, repères effacés. Quête de rien du tout. L'existence est partout un combat de tous les jours, mais dans son pays, Garçon Canson sait que plus qu'ailleurs, plus que n'importe où, la vie est une interminable guerre sans répit et sans trêve dans laquelle les alliés se comptent sur les doigts d'une main et les adversaires innombrables. Je me remémore les ans passés et ma nostalgie grossit avec le temps qui fuit. Chaque jour qui luit sous le ciel de ma terre ne fait qu'intensifier mon spleen. Chaque nouveau jour apporte plus de peine aux peines d'hier et de moins en moins d'espoir qu'on s'en sortira un jour. Y a-t-il lieu d'espérer quand on sait l'avarice des carenclous qui nous dirigent? Mais malgré tout, Garçon Canson espère encore pouvoir tenir davantage avant le dernier coup, avant la dernière chute, l'ultime baffe. Il souhaite persévérer jusqu'au bout et éviter si possible le dernier détour, celui à sens unique d'où l'on ne revient pas, celui d'où personne n'est jamais revenu, ce chemin du lieu sinistre, comme on dit, d'où ne sont revenus ni ses frères, ses sœurs, encore moins sa bien-aimée. Ah, Rosalie, Rosalie, ma bien-aimée Rosalie, ces inglindos m'ont tout pris en te prenant. Combien lourd ce fardeau que je porte sur le dos, mon amour. Comme d'habitude appuyé tout l'après-midi sur la balustrade, je lisais Chrétien de Troyes, tout en gardant un œil fixé sur le couloir par où tous les jours tu arrivais. Mais lorsque j'ai vu l'Angélus partir sans que tu ne rentrasses, sachant que telles ne furent tes habitudes, je me décidai alors à diriger mes pas vers le carrefour sans fil pour t'y rencontrer.
Je me disais, comme il venait de pleuvoir, que certainement l'un de ses habituels embouteillages t'avait retenu et que je te verrais incessamment. Tu te souviens sûrement que le transformateur du quartier avait planté et qu'on pouvait à peine voir ses mains en longeant le soir la rue sans fil. À la sortie du corridor, 2 hommes venus du côté nord, courant à toute bouline, l'air affolé, m'ont renversé dans le noir, me menaçant à ne pas foutre tirer haut. Me relevant, je poursuivis ma route, inquiet, vers le carrefour sans fil. Et soudain, à quelques pas de distance, je vis ce corps sur le sol allongé. Mon bon ange soudainement me quitta quand mes yeux aperçurent tout près le sac à main blanc que tu portais. Bondissant enragé, je me jetai sur ton corps, les oreilles sur ton cœur, espérant y trouver encore un battement, même un seul petit battement. De toutes mes forces, par toute ma foi, je me battis contre cette improbable et méchante réalité. Je hélai tous les esprits, je priai tous les lois, j'invoquai le Tout-Puissant. Mais rien ne s'y fait. Comment la mort peut-elle être si puissante qu'aucune incantation ou prière ne puisse la vaincre? Par quelle malice m'évite-t-elle de te céder le reste de mes jours? Que ne fus-je parti à ta place? Voilà, hier encore, tu siégeais dans l'innocence de tes 20 ans, et demain, comme on se l'était promis, on avait rendez-vous devant l'autel, puisqu'enfin, après maintes années de courtisanerie, tu consentis à me donner ta main. Vois-tu, sur cette balustrade pourtant, je rêvais de la soirée déjà, cette soirée de demain où tous nos parents réunis, nos amis rassemblés célébrant autour de nous, un amour qui a duré toute notre vie. Comment vivrais-je désormais sans toi? Te voilà, ô belle pucelle, allongée, vêtements déchirés, flagellée, violée, baignant dans ton sang de pureté que tu réservais pour notre lit de noces. Te voilà couchée dans cette rigole où se mêle une eau sale à ton sang pur. Où ces inhumains enfin trouvent-ils le cœur pour commettre un crime si terrible, si horrible, si abominable? J'imagine ces bandits te molester de leur rage diabolique, pénétrant ta chair encore pure comme le couteau coupant la gorge du mouton silencieux. J'imagine tes combats contre eux, contre la mort. J'imagine ta lutte pour garder ton honneur, conservé durant toute ta vie, non sans difficulté. J'imagine ces témoins silencieux, coupables d'insouciance et de mépris, tes cris d'appel au secours dédaignés, ignorés. Comme un mouton résigné face au bourreau qui te flingue, je te vois mourir d'indignation avant de perdre ta vie. Maudit soit-il. Ta chasteté succomba à leur lâcheté, ta pureté flétrie à leur méchanceté. Qu'ils soient maudits et que l'ange de la mort les oublie dans leur misère sur la terre d'Haïti. Qu'ils traînent errants d'un coin de rue à l'autre, buvant chaque jour la ciguë de la misère mêlée à l'eau puante des rigoles malpropres de Port-au-Prince. Ils m'ont tout pris en t'exilant vers l'au-delà. Je n'ai pas eu la force de tolérer cette séparation qui, je te l'assure, n'est que physique. Ma belle, je sais que de là-haut tu me regardes et m'entends. Sache, mon cœur, que j'ai tenu ma promesse de n'avoir pour compagne que solitude et néant après toi. Depuis cette nuit maudite où tu partis, mon cœur s'est mis en berne pour supporter ton absence. Bien qu'un homme, dit-on, n'avoue point ses peines, mais sans voile ni leurre je concède mon chagrin. Oui, cette fin soudaine a fait jaillir toutes les sources de douleur pour submerger mon âme d'un déluge de spleen. Mon cœur regrette de t'avoir vu t'en aller sans qu'on eût accompli nos promesses mutuelles d'amour éternel et de bonheur partagé. Et depuis, je traverse en ivresse les allées du temps comme un homme dépouillé de son âme. Tel un zombie en vacances attendant sa dernière heure, mes jours désormais ne se mesurent qu'à l'aune du désespoir. Mes années, teintes aux couleurs du vide, gisent remplies d'amertume en attendant que vienne la fin que ton départ a déjà scellée. Mes jours ne se nourrissent plus que d'illusions, alors que les nuits toutes pareilles s'écoulent noyées dans mes intarissables larmes. Les gens disent que j'ai perdu la tête à attendre ton retour, mais je m'en fous. Je m'en fous car ils ne comprennent pas que j'avais tout perdu quand ces malfrats t'ont enlevé de mon monde, quand ils t'ont pris de ce monde.
que faire désormais sans toi? Toutes ces nuits loin de toi, drapé dans un velours d'illusion où tout autour semble parfait alors que mon cœur, mon être, ne respire que nostalgie de toi. Tout me manque sans toi. Toutes ces heures dont les secondes ressemblent tant aux années sans fin d'une âme en prison. Toutes ces semaines aux 1000 jours qui m'asphyxient au jour le jour. Rosalie, les souvenirs de toi sans cesse piaffant dans ma tête restent ma seule béatitude sur la terre de nos pères. Est-il d'autres raisons de se réjouir dans cet enfer de pays?